Hello guys, Assalamualaikum. Bertemu lagi dengan saya Aida Nuraida. Tapi hari ini saya buat lagi sebab saya terpanggil untuk membuat video gara-gara ini media sosial. Oke. Dan kenapa saya terpanggil? Saya tidak tersengaja melihat satu video yang bagi saya tidak funny, tapi mungkin sedikit ada betul dia dan ada kesalahan dia. Jadi tapi itulah hidup kan, itulah hidup. Jadi kenapa saya terpanggil untuk buat video hari ini, untuk buat video tentang tentang video ya ini sudah lama dapat video jadi bercakap macam tidak pandai sudah aku. Oh my god, komen juga tentang video ini. Mungkin sebagai rakyat Malaysia atau mungkin dalam beberapa adalah yang belum jarang buka Facebook, mungkin tidak tahu ceritanya. Tapi kalau selalu sebab bagi saya benda ni sudah viral lah. Sebab mana mau cakap, yang penting saya rasa semua orang sudah tengok video ni. Okay, video pasal makcik yang marah dengan cashier. Makcik yang marah dengan cashier sebab cashier tu kira lambat. Sebab itu duit dia kena kalau tunggang terbalik dia kena betulkan. Means tunggang terbalik adalah bila kepala atau gambar tu berada di belakang, yang satu ada di depan, yang satu ada di atas, macam tu kan. Okay. Jadi sebab cashier tu buat macam tu, makcik ni mungkin mungkin betul lah sudah banyak orang beratur, dari sisi lain sudah banyak orang beratur. Lepas tu mungkin sisi lain dia takut sekarang COVID-19 kan, ni terlalu banyak baris-baris, nanti ada yang tidak sengaja tertolak atau tersentuh atau apa. Mungkin juga macam tu, kita positive thinking. Mungkin dia takut nanti tapi paling baik kalau mungkin ada yang belum tengok, kita tengok video ini dulu. Check it out. Di cashier, tidak semua cashier lah, tapi setakat ni yang saya nampak, yang saya berurusan begini cashier dia. Kalau bab duit ini, dia kasih ini dulu begini, kepala dia kasih sama-sama begini dulu, baru dia kira. Dia sudah kira semua, dia kasih terbalik lagi. Dia kira sambil dia bercerita sama orang. Lepas tu dia kira balik, pusing begini. Saya mau tanya ini duit kalau dia berbalik begini, dia berlainan amount kah? Dengan sesaknya orang beratur di counter, sanalah juga kau mengira begini, buang masa, lepas tu bercerita sama kawan. Apa hal begini? Saya paling tidak suka cashier dia begini. Saya pernah tanya satu cashier dulu, dia cakap alasan dia mau susun saja. Benci. Cukup kamu elak sepatutnya kerja kamu cuma pastikan duit tidak short saja tiadalah yang begini nih mau kasih sama-sama kepala berhenti kamu cashier. Kalau satu orang saja kamu punya pelanggan tidak kalau beratur sana 6, 7, 8, 9, 10 orang berhenti kamu kira duit begitu. Bukan kamu tiada masa nanti petang kira duit balik. Itu time kasih sama lah kepala. Time kamu ramai pelanggan ndak payah kamu kasih sama nih kepala. Amount dia tetap sama, dia begini kah, tetap RM1. Berhenti. Panas hati aku kalau di cashier begini orang. Tidak semua cashier, tidak semua yang bekerja sebagai cashier begitu, tapi setakat ini semua yang tempat saya berurusan begini. Sudah begini bercerita lagi, ayam mati betul. Oke guys, sudah tengok video tadi. Itu video yang saya jumpa. Itu video yang saya jumpa dekat internet. Dekat internet video tu saya dapat. Dan memang bagi saya untuk seorang individu mungkin dia sudah ada masalah family, atau dia memang ada masalah yang buat dia stres. Kemudian dia pergi beli barang. Lepas tu dia beli barang, dia nampak orang sudah ramai, cashier pula dengan tunggang terbalik dia betulkan. Dia rasa marah. Dalam keadaan ikut ayat dia orang cashier tu siap bercerita pula dengan members pula. Dia pun macam yang besar kecil lah tengok cashier tu. Mungkin macam tu.
Okay, kita positive thinking macam tu, betul. Okay, mungkin betul dia punya perasaan marah sebab dia rasa macam okay, sekarang sudah banyak orang, please kau be faster lah. Maksudnya tolonglah cepat-cepat kira duit tu. Janganlah kau bercerita dengan member kau. Maksudnya apa kelebihan kau bercerita tu dengan kau nampak orang sudah banyak, sedangkan sekarang COVID sudah banyak beratur. Kau mau bercerita dengan member sebelah untuk apa? Untuk apa kau bercerita dengan member sebelah? Better kau fokus kira tu duit. Okay, ambil dia sudah buat pembayaran, dia jalan. Okay, ada lagi yang datang, macam tu. So dia sudah kau ambil tu duit, kira-kira okay, settle pembayaran, okay, next. Jadi orang tidak banyak beratur, jadi kita boleh mengelakkan berlakunya itu itu secara bertindis-tindis orang di dalam. Okay, jadi dapat kita mengurangkan resiko di tempat kamu, di tempat yang menjual tu, market lah. Okay, itu yang pertama. Itu logik bagi saya, logik kenapa dia marah macam tu. So orang tu bercerita. Tapi kita kena tengok juga ada logiknya, sebab dia marah, sebab dia rasa macam cashier tu sengaja melambatkan pengiraan barang dia. Tapi kita tengok lagi di sudut cashier pula. Kita memang tidak boleh salahkan dua-dua pihak. Okay, di sudut cashier, kalau dia tidak kasih tunggang terbalik, tidak kasih rata semua kiraan duit tu, kalau tiba-tiba short, okay, kalau tiba-tiba short, betul lah kata beberapa komen di bawah, kalau tiba-tiba short, yang tanggung short tu bukan yang makcik yang mau cepat tu, tapi cashier tu sendiri. Dia macam sekarang kasih terbalik susun atur tu duit. Okay, sebab saya rasa itu memang rules di setiap kedai. Sebab dari saya kecil sampai saya besar, saya rasa asal saya masuk kedai memang counter akan kira 2, 3, 4, 5, 6. Cashier akan kira 2, 3, 4, 5, 6 kali counter kira. Counter mana ada tangan, aduh. Okay, cashier akan kira, juruang akan kira duit tu berulang-ulang kali. Untuk saya rasa itu yang saya rasa, saya bukan cashier, jadi saya tidak tahu apa yang kenapa dong buat terus seperti itu. Tapi kalau kita fikir secara logik, mungkin satu, dorang takut dorang salah kira. Kedua, dorang takut nanti dorang short. Okay, atau dorang tercampur duit atau apa gitu. Jadi macam tidak cantik nampak duit tu sebab dia tidak teratur, akan menyusahkan bila dorang mau closing. Mungkin itu apa yang saya fikir. Kedua, mungkin itu adalah teknik marketing, sebab bila dorang macam buat begitu tu, mungkin dalam teknik marketing sambil orang belakang tu tunggu turn dia, mungkin nampak coklat, ambil lah coklat tu. Tiba-tiba nampak minions. Okay, contoh itu saya tidak tahu betul atau tidak ya, tapi itu hanya my opinions. Mungkin macam tu, memang dong takut short atau untuk memudahkan dong closing, untuk mengelak daripada berlakunya kehilangan separuh daripada duit jualan dorang, atau mungkin apa, kita tidak tahu. Tapi mungkin ada rules dorang begitu. Okay, itu saya macam boleh terima. Tapi bila kita membayar, tiba-tiba dia boleh dia sampai pegang duit tu dengan tangan dia macam ni, tapi yang kemarin tu, contoh lah yang kemarin tu kata oh ya, lepas tu dia tak tahu sudah berapa jumlah duit yang dia kira. Dia terbalikkan, dia kira lagi 1, 2, 3, sudah kira 1, 2, 3, 4, 5, dia kata oh ya yang gitu lah, saya sampai tangan dia gitu-gitu kan duitnya. Lepas tu dia lupa soal jumlah balik, dia letak balik, dia kira balik. Itu memang saya akan marah. Tapi kalau dia memang fokus duit 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 terbalik 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, pada saya itu tidaklah terlalu take time. Okay, sebab dia akan 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Kalau lepas tu dia akan terbalikkan 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Biasa begitu siap lah. Kalau dia betul-betul fokus 2 kali atau 3 kali, aku rasa sudah cukup. Itu pun tidak akan take time terlalu lama, melainkan dia memang akan berborak dengan sebelah. As a pembeli, kita tetap ada etika, kita tetap ada orang bilang attitudes. Okay, jadi kalau dia rasa sebagai seorang pekerja, dia juga sebenarnya ada attitude. Tapi kalau dia sudah bercerita dengan itu, saya rasa tidak ada etika bekerja. Okay, customer di depan menunggu kau pula syok-syok berborak A to Z dengan kawan kau di sebelah sambil kau pura-pura kira duit yang tak tahu kau kira sebenarnya kau kira kan, atau sekadar kau belak-belak begini untuk kasih puas hati customer yang nampak kawan-kawan kau kira. Lepas tu kau habis cerita, baru kau meyakinkan diri kau kira lagi 2-3 kali. Itu aku tak tahu. Itu memang aku sendiri pun akan marah. Okay, Aida pun akan macam besar kecil aku tengok customer ni, cashier ni macam gitu. Tapi Aida akan tengok muka dia macam yang kalau biskut aku gigit sudah ni. Okay, itu dari segi pembeli. Okay, pembeli memang dia lebih kepada tidak sabar, sebab dia mau dia bayar, dia dapat, dia balik. Okay, tapi sebagai pembeli yang orang bilang ada
perasaan, okay? Kita sebagai saling menghormati apa semua, kita akan tunggu juga orang tu tetap kira kasih bagus duit. Tapi kalau dia betul-betul buat dia punya kerja, dia tidak akan take time lama untuk kasih bagus-bagus, kasih kira-kira, melainkan dia mungkin cashier baru. Ada betulnya dia marah pada aspek cashier bercerita. Tapi kalau pasal kasih kira duit 2-3 kali sama kasih betul-betul itu, pada saya itu tidak sepatutnya lah. Sebab kalau kau rasa macam dia sengaja buat begitu, semua kedai pun buat begitu. Aku rasa itu rules. Aida rasa itu rules dalam kerja. Yang satu memudahkan mereka sendiri. Tapi pada saya, janganlah mau marah sebab hanya dia mau susun atur duit kau, supaya kalau ada lebih dia boleh bagi balik, kalau ada kurang dia boleh tegur bagus-bagus, dia boleh kasih tahu, bu, maci, anti, okey, kurang RM1, okey, lebih RM1 dia kembalikan. Itu sebab dia mengira. Kita marah juga dari segi aspek lain. Saya macam, anti, janganlah marah, please lah. Kau kena faham lah orang punya SOP, orang punya skop kerja macam mana. Kau kena faham lah orang punya etika kerja. Kau kena tengoklah orang punya, orang bilang rules, dia punya kerja, peraturan tempat kerja dia macam mana dulu. Okey, mungkin kau kena letak diri kau di tempat dia. Macam mana perasaan kau jadi cashier. Mungkin lepas saya closing, kalau bos dia nampak tabur-tabur, bos dia pun mungkin akan marah dengan dia, mungkin akan buat dia hilang kerja atau apa, kan begitu kan. Okey, janganlah marah-marah, tegurlah baik-baik. Okey, memang sudah skop kerja dia kena atur duit tu macam tu, terima lah. Okey, yang cashier pula, please lah. Kalau kau on kerja, orang bilang itu kerja yang kau pilih, itu job yang kau pilih. Kau bila ada customer, kalau satu orang, ya betul lah bilang Maci tu, kalau satu orang kau bercerita di sebelah tidak apa-apa. Tapi kalau kau satu orang pun customer kau bercerita lama di sebelah, tetap juga ada sakit hati, kan? Hidup so saling menghormati, sudahlah. Okay, apapun, check it out. Daripada Aida Noraida, jangan lupa like, comment, dan subscribe. Bye. Okay guys, lupa kalau ada salah dan silap, terkasar bahasa, dan mungkin tersinggung, ada yang terasa hati, harap maaf 10 jari disusun untuk kalian. Mohon maaf daripada Aida Noraida. Semoga apa yang Aida Noraida post tidak membuat yang lain terasa hati. I love you all.